Nèser kèyaè mon aghellâ' dâ' iyâ, kowat aghellâ' kèyaè. Ra, anu, kalora ngala'aghi bhâbâng kèyaè tako' samabut. Paghellâ'ân polana ta' ranyèng, biyasana mon ngèbhi è compo' kèsan mon ceramah mon aghellâ' èkowa kèyaè. Karena è dâlem, èkowa pèra'. Ta' langkong kèyaè. Bismillahirrahmanirrahim. Ngètèk pagghun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Mik kaè porop. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayah. Bismillahi nuril hamdu tawakkaltu 'alallah wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam bil lisani yafqahu qauli. Amma ba'du. Hadratil kiram, para jamaah sè dhân kaulâ molja'aghi. Beliau yang sangat menghadap setiap pertemuan di sini kepada Allah, mudah-mudahan saya ikut sumbangsi malam hari ini. Amin. Pahala juga sama dengan nang bâjâ umum. Ana' bulâ. Kèng ta' niyat aghâbây nèko, Bu, ètompangè salèbâr. Kalowar toyol. Assalamualaikum. Duh, ngolok salam. Warahmatullahi wabarakatuh. Bâk lemmes. Orèng ngalèca' panjhân. Ghântheng gendheng. Ana'na sapa? Iyâ, tang ana' ding kan. Kan padâ gendheng ana' kaduwâ rè. Ta' apa-apa lah. Ta' langkong, Kèyaè. Kèyaè. Bi' ana' nèka. Tapè tettep, Kèyaè, cè'pon panjhennengngan. Tepuk tangan, tepuk tangan. Kita marè. Cè'pon panjhennengngan ka'dhissan, ding pon apidato bâdâ è Probolinggo. Bismillahirrahmanirrahim. Tunjukkan innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Bhender can Kèyaè ghellâ'. Engko' bi' bâ'na è attas bi' bâbâ lakar ta' padâ. Memang. Iya kan? Itulah karena mon è attas, na'. Karena nyarè pèssè. Profesional kerja karena lawak. Oh, iya. Tapi kalau di bawah tidak boleh seperti itu. Layaknya orang tua seperti anak. Tepuk tangan anakku separo ghântheng. Anu, lèca', ma' ta' lèca' montorra duwâ'ân. Sè tèttong PRZ nomer duwâ'ân Avanza, lèca' ka rèng towa ngoca'an lemmes. Coba ta' mellèaghi motor, mon ta' lik-mandelik. Tapi termasuk bangga engko' andi' ayah bâ'en. Kok gitu? Bisa memikirkan masa depannya anak. Tepuk tangan. Wah. Menang sèttong pon, Kèyaè. Berarti kan selama ini rèng ko' ta' sia-sia bilân manyakola'aghi bâ'en, terros mangajhi bâ'en sampè' sukses. Enga' rèya berarti tabâlik. Oh, tabâlik. Oh, sudah balik. Wah, sè masakola bâ'en engko'. Oh? Sè abiayai engko', bapa'en lambâ'. Oh, tang emba. Ah, belajar gendheng. Oh, berarti bilân sè biayai bâ'na sakola emba? Emba. Emban bâ'na apa engko' kan ghi' neng-ngenneng. Neng-ngenneng ghi' coplak jârèya. Bilâ emba ya, bilâ bapa' engko' ya emban bâ'en bânnè neng-ngenneng jârèya kan turunan apa? Berarti ko' bilân noro' ngoron. Ngoron ghi' cotot jâ. Cè' di hadapan jamaah, berilah ungkapan kata yang selalu mendekat pada Allah. Tepuk tangan, tepuk tangan. Dengan salah. Sakèng pamarè ghâllu tepuk tangan, jhâ' ta' marè aomong la tepuk tangan. Ternyata bucco' hatimu. Kan sering ya. Bâ'en rè bilân pernah sekolah apa pernah mondhuk apa dâ' remma bilân? Pesan beliau pada waktu pada jamaah di Probolinggo, ilmu itu adalah segala-galanya. Oh, betul. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Artinya? Tuntutlah ilmu sejak dari rahim orang tua sampai ke liang lahat. Ilmu itu adalah lentera untuk menuju jalan ihdinas siratal mustaqim. Oh. Makanya saking dari pentingnya ilmu ya. Ilmu. Kita bisa berbicara jadi pelawak meskipun ini perbuatan maksiat, tapi semuanya dari ilmu. Tanpa ilmu, apa yang hasilnya tidak akan barokah yang akan diberikan oleh Allah pada mereka. Arowa ya. Bâ'en bilân berarti sekolah kèya ya? Woi. Kiai bâdâ Nur Jadid, engko' bâdâ Ginggung bilân. Repot kadhung di ilmu, repot. Kiai banyak ilmu aja dan tak Agaya sakonè'. Mon engko' bi' bâ'en la biasa sudah ya begini ya. Engko' sè heran polè ka lora ghellâ'. Ya. Lora ternyata jadi mubalig juga titisan dari kiai. Engko' bi' bâ'en nyarè pèssè. Mon lora kan ya amanah untuk menyampaikan punyaan kiai kita berikan pada umat untuk menuju mencapai jadi manusia yang thayyibatun wa rabbun ghafur. Betul. Anda dulu ini kan mondok, mondok ya? Mondok, mondok. Berarti andi' jenazah ya? Apa? Andi' jenazah ya? Na' pondhuk, dong. Mon sekolah SMA, SMP, biasanya kan ollè jenazah, roh. Bânnè jenazah. Apa? Ijazah. Oh. Ganteng gendeng. Anak sapa? Ya, tang anak, nah. Kan padâ gendeng, ah, kedua deh. Anda dulu kan mondok. Mondok, ya. Kalau boleh tahu, kalau boleh tahu, bilân seneng pelajaran apa sih? Saya ngikuti lampah beliau, Iya. karena beliau itu paling senang pada bahasa. Jadi untuk menyampaikan fatwa beliau terhadap jamaah, itu enak bahasa Madura, bahasa Indonesia, bahasa Jawa, bahasa Inggris, bahasa Arab. Bener. Aku kebenaran lampah beliau saya ikuti bisa tiga bahasa. Bahasa apa? Seneng bahasa Indonesia, bahasa Arab, bahasa Inggris. Nyengir bolong deh. Engko' anak. Itulah namanya anak kalau tidak percayaan bahwa ke depan itu masa depan bisa rintis kembali. Tapi dengan ridha Allah untuk menuju mencapai dan kebahagiaan itu adalah jalan yang baik dan benar. Dâremma seumpamanya, buktikan kepada santriwan santriwati sini. Biar santri ini semangat besok cari ilmu, buktikan sekarang. Jadi kata kiai, kalau berbicara jangan di atas langit, karena orang di atas langit kadang-kadang lupa dengan apa yang kau bicarakan. Itu namanya tong kosong nyaring bunyinya. Berbicara tinggi tapi bukti tidak ada. Itu beliau yang menyatakan. Tapi sekarang buktikan bahwa kita ini betul-betul punya ilmu. Oh, betul. Sebab ada pepatah dalam ilmu. Dâremma? Kalau macan mati meninggalkan belang, Belang. Gajah mati meninggalkan gading. Gading. Tapi kalau manusia sejelek apapun manusia kamu, kalau akhlak kamu simpan, itulah manusia yang banyak rahmatan lil alamin dari Allah. Hebat, ya. Kadung di ilmu repot, kan. Tepuk tangan untuk saya. Oh, saya sekolah kok tepuk tangan untuk saya. Ah, ngaku-ngaku kau. Selain bahasa Arab, bahasa Inggris tahu? Inggris, Inggris, iya. Dâremma seumpama satèya coba bahasa Inggris. Buktikan bahwa kurikulum yang ada di pondok pesantren ini semuanya ada. Oh, betul. Nah, iya. Kalau bahasa Inggrisnya ayah apa sih? Ta' nyarè sè berrâ'ân polè. Weh, coba dulu. Ah, coba, kadung pinter coba. Repot, nah. Coba ghâllu, mon bahasa Inggrisnya ayah apa? Father. Oh, bisa. Ini di luar kepala. Tepuk tangan untuk Syukur. Oh. Sing makkè la towa, gendeng ta' apa-apa. Bisa berarti. Oh, berarti iya. Mon bahasa Inggrisnya ayah? Father. Oh, mon mama? Mother. Oh. Nyaman tok, nyotok. Mon kakak, kakak. Kader. Mon adik? Deder. Mon pas sakeluarga? Kalender. Bâdâ kèyaè jârèya penangghâlân. Jârèya engko' ta' tao, kèng lawa mattowa ngoca' tao. Palèng teppa'an bhâsa jârèya ta' maso' sakola palèng rèya. Anu, absen, absen 2 arè. Alfa palèng. Bânnè alfa tèdung. Tapi kan bisa. Oh, bisa. Coba polè bahasa Inggris. Inggris polè? Inggris coba. Saumpamanya bahasa Inggris, orèng ju' toja' kadhi apa? Jamaah yang duduk ini. Yang duduk ini bahasa Inggrisnya apa? Sit. Oh. Sèttong cuma banyak manfaat. Sit adalah orang yang tumakninah, duduk dengan sempurna mendengarkan ceramah dari beliau. Oh. Sit. Dhâddhi mon bahasa Inggris orèng ju' toju', sit. Wah, mon toju' dinna' pas ngallè dessa'. Sit ngèr sit. Jârèya Madhurâ. Sambi enjâ' orèng toju' adâ' sè ngallè, tanya'aghi. Jârèya Madhurâ. Nèser kèyaè mon aghellâ' dâ' iyâ, kowatir aghellâ' kèyaè. Ra, anu, kalora ngala'aghi bhâbâng kèyaè tako' samabut. Paghellâ'ân polana ta' ranyèng, biyasana mon ngèbi' è compo' kèsan mon ceramah mon aghellâ' èkowa kèyaè. Karena è dâlem èkowa pèra'. Ta' langkong kèyaè. Dhâddhi mon bahasa Inggris jârèya kan la tao, ya. La, sakonè' bânnya' la tao. Tao. Seumpama bahasa Arab. Jamaah ini banyak orang yang pinter, banyak ustad dan ustadzah di psikolog. Oh, jangan salah loh, sini insya Allah pinter-pinter bahasa Arab juga loh. Ya, silahkan ditanya. Kiai juga bahasa Arabnya luar biasa. Oh, pola bân ajhâr. Wih. Ta' ajhâr, jâ' èngghi buru tao satèya kok. Coba bahasa Arab ya. Bahasa Arab. Sè ghâmpang, sè ghâmpang. Sekarang dicoba biar santri itu tahu. Sebab ini motivasi untuk ke depan jadi santri yang terbaik dunia dan akhirat. Amin, amin. Bahasa Arab ya. Mon bahasa Arab pasèttong, apa? Wahid. Ulang, langsung. Bân kita mari atanya bâdâ pikiran lah. Hebat. Karena orang pinter repot-repot orang pinter. Hebat. Enga' apa can pesenna beliau? Apa? Bilâ orèng bânnya' tamba èlmo, terroè padi. Bilâ tamba èlmo bânnya', jhân nondhu', bânnè jhân aongo'. Ah, mon nondhu' terros, Cong, ta' alako, ta' ollè pèssèna. Mon bahasa Arab, Pak, sèttong? Wahid. Oh. Berarti mon sèttong, wahid. Wahid. Mon duwâ'? Isnin. Tello'? Salasa. Mon empa'? Arba. Mon sèttong, duwâ', tello', empa' apa bahasa Arab, Pak? Wahid ana' embu narba. Nah, kan, kan, ya. Sambi'in bâ'na tanya tentang keluarga, bahasa Inggris tentang keluarga. Di sini desa Plakpak. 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 Bâ'en, dâ' iyâ pancèn, iyâ. Plakpak. Padahal bâjârna paroè bângdeng magendeng rèya. Sala ko bapa'en bâjârna rajâ'ân bâ'en. Kalau lawa' sè gendeng pancèn sè sarè. Kèng jhâ' terros-terros gendeng, Cong. Gendeng ongghu, na'. Artinya itu kan hidup ini begini, ada pepatah dan kata hiasan yang sangat hebat menyatakan, "Bertobatlah kamu seakan-akan kamu mau mati besok, tapi bekerjalah kamu seakan-akan kamu mau mati 100 tahun lagi." Oh. Ini filsafat ini harus berbarengan. Hebat. Doa kita kepada Allah juga bersama. Berarti maso' sè bâlângko' ya malemma ya. Bâ'na bilâ ta' mau bi' engko' jârèya bâ'na engko' sè binè'è. Oh, bânnè berarti. Ya, mengaku-ngaku di hadapan kiai. Bahasa Arab. Bahasa Arab. Di sini desa Plakpak. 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 Biasanya bahasa Arabnya kebanyakan apa? Awalan al. Oh, kebanyakan. Kalau orang Plakpak ini di depan itu kalau berbicara dengan orang lain tutur sapanya banyak di depan awalan al. Awalan al. Satèya engko' tanya ka bâ'na. Mon bahasa Arab kitab suci apa? Kitab suci Al-Qur'anul Karim. Oh. Ènthèng mon jârèya pala-pala kowe pondhuk lambâ'. Ta' osa ngapallaghi fa'ala yaf'ilu fa'alan fa'ulun nèro bânnè. Oh. Langsung kok apal mon jârèya. Dhâddhi mon bahasa Arab kitab suci? Al-Qur'anul Karim. Adâ' awalan al. Al-Qur'anul Karim. Karim, bacalah Al-Qur'an, hayati kandungan Al-Qur'an, sebab itu yang akan menjadi petunjuk kamu jadi orang baik dunia dan akhirat. Bagus. Repot kadhung pènter, Jong. Bilâ kitab suci Al-Qur'anul Karim. Iyâ, adâ' awalan al, ya. Al. Saompama bahasa Arabba mubalig, kayak kiai. Al-Mukarram. Oh, hafal mon jârèya engko'. Sajjhâna kèyaè èberri' dhâ'âr, lastarè dhâ'âr, merasa mensyukuri apa bahasa Arabba? Alhamdulillah, nikmat yang diberikan oleh Allah malam hari ini. Iya. Pas bâdâ ustad neng è pojok, kalèpaè ta' èberri' ngakan, ta' èajhâk, ta' èajhâk, apes apa bahasa Arabba? Algung. Mè' algung, ra? Wah, mon la ustad kalèpaè ta' èberri' ngakan kan nga'-lènga'an nèko, Cong. Dâmma engko' la èkowa. Kalambhi beddhâ apa bahasa Arabba? Alpo. Kalambhi beddhâ ta' kennèng jhâi'? Alsail. Nyaman pertanyaan jârèya ngala' teng-enteng. Madhurâ jiyâ, kan. Ta' langkong para jamaah sè budi ngèdingngaghi saos, ghi. Sè aomong nèka rèng kaduwâ padâ ghilân. Sapa ghilâ? Bâ'en. Berarti bânnè ghun pèra' engko'. Sapa? Makè anda. Arapa? La tao engko' ghilâ makè bhârengngè. Iyâ, bânnè pèra' engko'. Sapa? Sè andi' èsson ro ghilâ sè ajâgâ èsson ro. Arapa? La ètemmo rèng ghilâ ma' èberri' èsson è paranyèng maju. Iyâ, mon dâ' iyâ makè tokang syuting ghilâ. Tokang syuting rèya? Iyâ. Mbok, ghi' anu, santrè rowa. Mbah, la tao pelawak ghilâ ma' syuting. Iyâ. Engko' sè ngoca'a ta' nyaman. Iyâ la, jhâ' omong jârèya ra la. Iyâ, cobâ'ân. Engko' tako' molèn, Mbah, iku, ah. Iku, iyâ. Na' kor, celapat, iku. Tapi kemauan kiai itu mulia. Biar tidak, ini tidak jenuh. Kalau dikasih materi ilmu terus-terusan, maka ilmu itu tidak akan melekat. Tapi kalau ada kesan diingat, akan melekat salah satu ilmu yang dituangkan oleh kiai terhadap para jamaah. Oh, amin, amin. Nah, itulah. Dan juga doakan mudah-mudahan jamaah ini selalu banyak rezeki. Amin, amin. Karena dekat dengan orang ulama itu adalah setiap hari itu agak ada juga salah satu, apa ya, Allah akan memberikan keistimewaan pada beliau. Amin, itu pasti. Amin, amin. Terus, kalau sudah tentang ilmu sudah ya. Benar. Sekarang ini Isya, ya. Jadi meskipun pelawak di pondok pesantren karena Isya berhenti dulu.